Mi ca kulɛ wä nɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ram mɔ bumɛ. So nɛy ti ci kɛn ben lɛr ji̱ ɣöö ji̱n bumɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn tämɛ ci ma ram kɛl. So ram ya nɛn bum ca jɛ ma lar jɛ bumɛ. Köömɛ wa lar ɛ bumɛ bɛ buɔ̱mdɛ bɛ ci ɣɔ̱n bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bumɛ bɛ rɔ cu la̱tdɛ kä jɛ. But köö ba kulɛ la̱a̱t ca bi nyuɔth ɣöö bumɛ. Gua̱a̱th mɔ mi ci jɔɔc ɛn ɣöö kui̱ci buɔ̱mdɛ tin bi tuɔɔk ji̱ jɛn mɛ nhiam. Ɣöö ba ji̱ la̱a̱t ɛ naath. Tin buɔ̱m buɔ̱m bi kɛn kɛ dee lua̱ŋ bi kɛn wi̱i̱ a nööŋ bi raan bi jɔak gan ma ŋu ciɛ lua̱k ɛn nɔmɔ lɛn nɛmɛ kiɛ nya maar ŋu ciɛ lua̱k ɛn nɔmɔ lɛn nɛmɛ. Inɔ ba ji̱ la̱a̱t ɛ naath bi buɔ̱mdu bi kulɛ thuk kɛn kɛn nyiŋ naath thɔl lät ɛ kɛ kä ci kɛn lua̱ŋ ni kɛ lɛn ni. Ɛ kɛl ɛn nɔmɔ ji̱n ɔ, kööm ŋi̱i̱c jɛ bum di cu lɛn rɔɔdu kä bi cop ni kä bi cu jɛ la thilɛ mi lua̱ŋ ɛ lät kä rɔɔdu ku lan ni nyiŋ nɛɛni ti kɔ̱kiɛn kä gui̱i̱c jɛ la lua̱ŋ tɔ̱tɔ̱ kä ci duun mɛn di lät kä rɔ ci lua̱ŋ kä ka̱n kä kui̱ jɛ bum kä ka̱n nyuɔth wä ji̱n bum di rɔ lua̱ŋ ɛ lät kä. Puɔ̱ny rɛwdɛ. Ɛ ɣöö ba dhil ɣɔn ɛn ɣöö ba buɔ̱mdu mɛ tekɛ ji̱ mɔ ba tɛɛk ji̱ ca bi nyuɔth i̱ bum kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr ca bi la̱r i̱ ji̱n ji̱ ram bum bum mi dee duɔl luaŋ lɛn ɛ nɛy ti thiëëk ji̱ kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba mi wi̱i̱ ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö bum i̱ bi ji̱n independent bi ja̱l kɛ ja̱lu bɛ thil ram bikɛ lät kä. Kä tin ci kɛn kɛ luaŋ ba buɔ̱m ɛn ɣöö dee i̱ la̱r ɣöö bum ɛ ba tɛɛ agenda mɔ ba tɛɛ ca bi mal nyuɔth i̱. Inɔnɔ. Ci kɛn mal bi mal lar thuɔk. Kɛ kɔr kä mi ci kɛn ku la̱a̱dɛ ci ku lɛ̈tdɛ ci nyiŋkiɛn diaal ku rial kä ci ku gɔw. So at last mɛn bi tuɔɔkɛ bi kɛn te kä ɣöö dee kɛn ku bath la dee ku näk kä nyiŋkiɛn go̱o̱r kɛn kɛn gɔw kä guic kɛn ɛ dɔ̱ ji̱n bi miɛri. Bi kɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɛn ku näk. But ma cikɛ buɔ̱m di kɛn ku use. Inɔ nɔmɔ ba stage mi bec bec. Ɛ nyɔk bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö la ŋi̱thdu. La ŋi̱thdu mɛn kulɛ car ŋɔak mi buɔ̱m ŋi̱thkä. Kä kui̱ jɛ gul buɔ̱m di duɔl luaŋ la kɛ rial kä kɛ ŋi̱thdu bɛ i̱ luak. So ba jɛn bia playground ba gua̱a̱k ŋa̱r kɛ mi kun ɛ diaal bɛ ŋa̱r thi̱n la ŋa̱r na jɛ la kur mɛn ni puɔ̱ny bä mi bum ni puɔ̱ny bi na ŋa̱r kɛ ji̱ kɛ ɣöö jiök ji̱ lɛn nɛ mɛ kä thom ba ka̱m thi̱n. Kä ca nyuth ji̱ ɣöö ji̱n wä lɛn ni la independent ji̱n ti kɛ talɛ ni mɛn mi rɔ yath piny di buɔ̱m di nɛ mɛ di luaŋ lɛn ni di rɔ jiök duɔth thi̱n. So nɔmɔ nyuɔth jɛ ji̱n playground kɛ ɣöö ji̱n gua̱a̱k ŋa̱r kɛ mi ca rial kɛ mi la na ŋa̱r thi̱n thil mi dɔ̱ŋ lat kɛ thi̱n kɛ ɣöö playground thil mi dɔ̱ŋ lat kɛ thi̱n. Ɛ ji̱n ɣöö dun a wä thi̱n i̱ ɣöö bi na ŋa̱r thi̱n. Gua̱a̱th mi a rial kɛ kui̱ ŋa̱r kɛ yɔ cia kuak tin te thi̱n tin ŋa̱r na mi ca töl ba nyɔk lɛ lɛn kɛ ŋuɔ̱t ca rial kɛn kɛ bi na bi ŋa̱r thi̱n. Bi ŋi̱eth ba playground kɛ every human being bi na ŋa̱r kɛ jɛ ni tin thieek kɛ jɛ. So nɔmɔ la tuɔɔk kä ram mi bum kä kui̱c buɔ̱mdɛ. Example kä kɔn ji̱ South Sudan tamɛ kɔn nuɔrɛ kui̱ kɔn ɛ bum kɔn. Ci kɔn ŋäc ɛn ɣöö bum kɔn jɛn ɛ kul te ruany bä nɛ kɔn. Kɛ kui̱ kɛn buɔ̱mdiɛn ci kɛn car i̱ ɣöö gɔ̱a̱n i̱ ɣöö banɛ wä lɛn ja̱a̱ŋ kɛn bum te banɛ wä lɛn kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ŋäc kɛn ɛ bum kɔn bat ci kɛn kɔn appreciate ɛn ɣöö yɛn kɛ yɛn i̱ buɔ̱m buɔ̱m cäŋ cia nyuur ɛ tamɛ dee yɛn lɛɛl. Kɛ ɣöö mi wä kɛn kɔn nyuɔth ɣöö bum kɔn thil ram bikɛ la̱t ɛ kɛ ɣöö kɛn thil mi thil kɛ luaŋ. So kɛ ɣöö ba kɔn kulɛ use la bi kɔn kui̱c ca kɔn nyuth agenda mɔ ca tɛ̱̈ɛ̱̈ ram kɛl ci kulɛ dee lar ɛn ɣöö ɛn gual buɔ̱mdɛ nɔmɔ gul luaŋ. Jɛn kulɛ cɛ kɛ Riɛk Macar ba lath thiec ji̱n puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Mi cɛ strength ŋa̱c ba dhil go̱r ɛn ɣöö a nakä. Mi ca use kä ca ŋa̱c ja mi̱i̱ri cɛ ŋa̱c ɛ very strong ba lath kä a nakä. Inɔ. The same to nɛy kɔ̱kiɛn ti ti lät campaign ti kɛn diaal lo̱l gar kuɔth ni ŋa̱a̱n nɛy diaal ku Taban Deng Gai ni. So kua use ni kɛ kɛn kɛ very strong kɛ ɣöö ta̱a̱ ku kɛn a mobilize kɛ jɛ kɛ nhɔk ruacdiɛn gul kɛn ram jiɛɛŋ mi gua̱n tɛɛr nath mi naan nɛ kä duŋ ku raan a lat ni puɔ̱nydɛ ɛn go̱o̱rɛ kuäl ɛn dee cu lua̱ŋ kɛ lat. Bä la raan a guic kɛ mi wa lat ni rɔ ca bä nhɔk a kual ɔ lat ni Salva Kiir Mayardit jɛn ba bä nhɔk kɛ kui̱c ɛ bumɛ ɛ dee cɛ kɛ Salva. Inɔnɔ. Nɔmɔ kɛn disadvantage ti la jiäkä mi jɔɔc jɛ ŋäc bumi, but kui̱ jɛ bumi kɛn buɔ̱mdu ŋa̱c kä ca buɔ̱mdu ca tɛɛr na lo̱k lar jɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö unity ŋu. Unity guamɛ, but tëëkɛ definition kɔ̱kiɛn, but kä ta̱a̱n cɛ guic kɛ jɛ unity. Kɛ nɛy ti kui̱ luaŋdiɛn ki kui̱ buɔ̱mdiɛn bi ro̱diɛn kulɛ mat gua̱a̱k kɛl kɛ buɔ̱m mɔ ci kɛn luaŋ kɛ ɣöö tiam kɛn mɛn dee kɛn kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛl power kua biɛl kɛ ɣöö tiam ba lätɛ ba tiam kɛ jɛ. So bi ram kɛl wiak ɣɔn bɛ kɛn cɛ luaŋ, bi ram kɛl ɣɔn bɛ kɛn cɛ luaŋ kɛ kui̱ power. I̱ yɔk nɛy tɔ̱ bi rol mat kɛl bia canɛ wä kɛl kɔn diaal. Canɛ power an mat ban ni mi ban kulɛ luaŋ bɛ kɔn kulɛ benefit. So jɛn luɔt unity kä. La ta̱a̱ cä gɔ̱r gua̱a̱ thuɔ̱ɔ̱ ni a small group of power or group of individual who have less power. that they need to combine or to chain this power together in order to break or to do what they, to succeed on what they want to do. Kɛ ɣöö bi kɛn ku rɔ ŋa̱c ɛn ɣöö bi kɛn nɔmɔ, bi kɛn ɣöö luaŋ, bi kɛn ɣöö tiath kiɛ bi kɛn ɣöö luaŋ. Ɛmɛn ku kɛn lɛ go̱r bi kɛn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö nɔnɔ bikɛ rot lɛl mi dee kɔk ni ɛ la purchasing power. So bikɛ yio̱o̱kiɛn bi kɛn ɛ mat bi kɛn kɛɛl ɔm bi kɛn ɣöö kɔk. Bi kɛn ben use bɛ kɛ nöŋ ti ŋuan mi kɛn use wisely. Mi go̱o̱r physical power, so bikɛ rɔ moc kɛ, bikɛ jal ŋuan bi kɛn ɣɔk, kɛ ɛn mi jɔk ni jɛ, kɛ ɛn mi thot ni piny bi kɛn ɣɔk thot, so bɛ pɛn piny bi kɛn jek, bi kɛn bɛ da̱a̱k yɔn pɛn piny. Ala unity ɛ mat bum ni bia, buɔ̱mdun bia mat kɛɛl, bia kɛɛl, bia kulɛ luaŋ, bi kulɛ ben benefit run mi ci lɔcdun te kɛɛl. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn Nuäärä mi go̱o̱r kɛn unity, kä ŋäcɛ gɔaa ɣöö individually, kɛ ɣöö nɛy ti gak kɔn ɣöö den cɔal i̱ ja̱a̱ŋ. Pɛr kɛ kɔn kɛ population kiɛ sometime mi leny kɔn da̱a̱ leny mi tɔt kɛ ɣöö population lar kɛn they are large population ɛ kac, census ɛ dan i̱ lat kɛ mi kɛn pɛl lat kɛ ŋäc kɛn ɛ bi tet tuɔɔk. Duundɛ ɣöö dee kɔn pa̱a̱r kɛ ci kɔn dee leny kɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɔ go̱o̱rɛ jɛ mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ unity, banɛ power in mɔ banɛ luäŋ in ɣöö banɛ break. Go̱o̱r ɣöö dee kɔn unite kɔn diaal thil ram dee te jɔ̱ɔ̱r thi̱n. So dee buɔ̱mdan dee rɔ kulɛ mat dee kɔn mɛ te nhiamdan dee kɔn kulɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɔn dhee. Inɔ. Ji̱ unity kä gua̱a̱th in lät kɛn unity thi̱n la kɛn cuc kɛ ɣöö kɛn tin tiɛɛn kul tɛk mɛn tɔrɔ kul tɛk mɛn dee raan luäk kɛ jɛ individual bi kɛn nööŋ bi kɛn bi lath kɛ interest diɛn kɛn diaal. So bi raan lɔ duɔth baaŋ bi personal interest bi duɔth baaŋ bi ben use ni community interest. La bi mɛn dee cam ciɛn tɛk mi ta̱a̱ kɛ yɔw ti jɛ rɛw dɔ̱ dee kɛ päl dee lɔ tɛk ɛ buɔth dee kɛ lath kɛ community. Kɛ ɣöö mɛn ba kulɛ luäŋ run bɛ kulɛ ben bɛ na kulɛ ben benefit nyɔk, but kɛ gua̱a̱th in lät kɛn unity kɛ jɛ la kɛn cuc. Kɛ ɣöö wän kuakiɛn. At last yɔ mi ci unity diɛn min ku kär unite jɛ mi cɛ wä succeed bi kulɛ bi riaŋ kɛ jɔk, la kɛ nhiam la kɛn cuc bi kulɛ bi riaŋ kɛ jɔk. Kuan wä kä corruption, corruptees. Nɛy ti lät corruption. Tekɛ kɛɛl agenda kɛɛl kɛnɛ unity. Nɛy ti lät corruption, again the same bä group of people ki group of power. Ti go̱o̱r ɣöö bi power in di̱i̱t in kul te thi̱n bi kɛn a tiath bi ram rɔ ŋäŋ kä bi ram wä nyuur kɛ gua̱a̱r a gɔl kä bi kɛn lɛl into small, different things, different piece, bi kɛn break into small piece. Kä power ni wän bumɛ la ci rɛ ta̱a̱ pa̱a̱m in di̱i̱t da̱a̱n bi kɛn kul a go̱o̱r bi kɛn ti̱i̱th kɛ ca kui̱ni. Ku bi ram rɔ ti̱th kä kɛ dun bɛ rɔ da̱a̱k la ci kɛn ci kɛ unity, unity ku ram rɔ nööŋ ni mi tɔt mi jäl kɛ jɛ. Döl tɔt ba kul bi lath gua̱a̱k kɛɛl bi kul ŋuan bi kul di̱t bi duɔ̱ɔ̱r kul luäŋ. But nɛy tin lät corruption lät kɛn i̱ ɣöö mɛn ca kulɛ lat in ku la mɛn di̱i̱t in kut kɛn duɔl tiam wee ram moc rɔɔdɛ la ku ram play ni interest, interest ŋa̱t ka daak bi ram interest naŋ. Ba daak kɛn bi kɛn power bi kɛn break into small piece moc ram rɔɔdɛ kɛ duundɛ. Kɛ ɣöö jɛn ku la kual a kual kɛ kuak kum tɔk kɛ kuak kumɛ. Nööŋ kɛ ɣöö bikɛ te kuak kɛl bikɛ community in general bi kɛn ku luäk kɛɛl. But bi nɛy lät corruption bi ram rɔ ya ŋäŋ kä bi naŋ gɔɔl mɛ bi kuak kum thuɔk bi na at last kɛ nhiam mi lät kɛnɛ. Mɛ la dɛɛk diɛn kɛnɛ nɛ mɛ la ji̱ unity kä kɛ nhiam la kɛnɛ cuc but kɛ jɔk bi tiɛl wä jek. But ji̱ corruption kä kɛ nhiam bikɛ ti̱i̱l kɛ jɔk bɛ ben guur la cuɔc kɛ yɔ mi power in ku lɛl cikɛ rɔ da̱a̱k ram rɔ ku ŋäŋ kä bikɛ rɔ yɛ lo̱k. Yɔ riɛk di̱i̱r ben cɛŋ kɛl bɛ jek go̱o̱r bɛ ben dhiac dɔɔr. Bi duundiɛn ba riɛk bi mëë ci kɛn wul lat mëë gɔaa i̱dan bɛ wä guur la riɛk. Ala unity tuɔk tuk de bɛcɛ but guur dɛ gɔɔy. Corruption latdɛ thiakä but guur dɛ riɛk. Ɛ jɛ la dɛɛk diɛn nɔmɔ kä raan kɛɛliw go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n dee dhil lat ni bi ko ala future jɛn gɔaa ni jɛn lɔŋ ko mɛn ti thi̱n walɛ ci ku thuŋ jek already. Bi ŋa̱c ci mi situation jiɛk ci ku thuŋ cross ko ci kɔp up kɛ jɛ ti rɛydɛ. Bi kul lan ɣöö nhiam gua̱a̱ mi a wä gɔaa cɛn tɛn ɔ continuously. Inɔnɔ. Cu ram lɛn ɣöö a mɛt nhiam mi a cäŋ bä jiɛɛk nhiam ti dee kä yar ɛn tam ɛn gua̱a̱m. So ram mi te cärɛ kɛ dit mi jäl mi wä kɛ jɔak jɔak. Ëë ci dhol kɛ lar social media ɛn gua̱a̱m ɛ Salva Kiir mi a moc gɔk ala dit ɛn tam ɛ dee fly wä jɔk dee dunda wä jɔk cɛ dee wä nhiam. Inɔnɔ. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn tekɛ corruption kɛnɛ unity. Ala nɛ kɔn ŋuan kɛ corruptees. Kɛ ɣöö kɛ ji̱ corruption ɛmɛ dan tuɔɔk kɛnɛ dɔ̱ bi gɔaa bi kɛ na wä nööŋ. Cikɛ yio̱w ka̱n wäkɛ na nööŋ kɛ jɛ ti ba corruption diɛn ba kulɛ ben kum wa na nööŋ kä Russia wa na nööŋ kä Uganda. Ci kɛn yio̱w Sudan diaal ka̱n dɔ̱ bi duŋdiɛn bi succeed bi interest diɛn bi kɛn luaŋ ga̱ŋ. Mɛ ci yio̱w thuuk yio̱w ti dɔ̱ dee guän kɛn mi rɛɛp kɛn rɛw tam yio̱w cikɛ thuuk. So at last kɛ cikɛ lo̱k lo̱k bi country bi tekɛ unity bi cikɛ rɔ liŋ. Ci country in tämɛ at last cɛ ben riɛk. Mëë dan lät kɛn la cikɛ ti̱i̱l in tämɛ ca riɛk in tämɛ. Ci jɔɔc pa̱ny kɛn nɛy ti ku corruption lat, ci ku kuath ni rɔ thilɛ gua̱a̱ bi ɛ wä thi̱n. Ci kɛn yut te duer mi jɔɔc mi wä kuäärä päl gu bakɛ käp kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n. Bakɛ yiɛn. Te kuäär kɛ jɛn ko̱ri ciaŋ jɛ liaani ciaŋ yieth kɛ na cɛ thil gua̱a̱ lɛl kɛn kuak cam kɛ yɛ kɛ duɔɔp gɔaa. Jɛn the end of this one. Jɛn good corruption ŋän nɔ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö lät corruption. Mi te lätdɛ ni wen. Ki go̱o̱r ɣöö bi lat mi ca ilɛ la kuäär, but bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö bi lat bɛ gɔaa kɛ ji̱ kɛ tuk duc jɛ, but at last bɛ wiaa riɛk. Thilɛ mi ŋa̱a̱k. Kɛn ji̱ ram ni ɣöö dee unity lat mi wi̱i̱ kuäärä kɛ bi na tekɛ unity bi dhil ŋa̱c ɛn ɣöö bi cuuc kɛ ɣöö bi naŋ ni nyiŋku. But at last mi na wä tekɛ unity bi a ram mi gɔaa bi wä tekɛ gɔaa kä bi nyiŋku tëë ya lat ba wä nyɔk käm kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Bi kɛn tëk duɔ̱ɔ̱p sɛɛp nhiam. Inɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö kɔn wä dee kɔn ra guic thi̱n ni ɣöö kɔn cuan nhɔk ni corruption lɔŋ lanɛ kɛ unity. Corruption mi kɔn la̱th ni nhiam banɛ cuuc. Example da̱ŋ rɛw tëë thi̱n kä ŋa̱t ca la̱t kɛ jɛn South Sudan mɔ jɛn ku kɔl jaat te kɔn dɔɔr rɔn ta̱m. Ɛ yɔ mi wi̱i̱ wä kä section South Sudan la their tribe. So tribe diaal tekɛ unity. But tribe in cɔal Nuɔr thilɛ unity. Tëë kɛ ku lɛ da̱k ni unity diɛn dɔɔr la la ŋak wä ɛn raan ŋak ku kɛ lɛ da̱k jiök ni nath. Ci ɣöö kɛ naan tämɛ yɛ thil. Ci ɣöö community mi la tribe kä South Sudan yɛ thil. La raan thii mi raan jiök ci lat jiök ni raan lat jiök ja ca lɛ pän moc lat ɛn la ɣöö kualɛ ɣöö moc ni lat ɛ ja̱a̱. Mi nyuɔn ɣöö ciɛ guic dɛ jɛ kä ci thuɔk degree a jɛn qualification. Tëë gua̱a̱c ca lɛ ben ka̱m ɛn ŋak ɛn gua̱a̱m. Ala ba moc ni ji̱ moc ji̱ kä duundu. Ɛn kan mi nɛn ɛn ɣöö ti ram dee ka pur kä bɛ lɛ bɛ lim ni kapir ɛn koor jiök guic kaada bɛ ɛn bɛ thi̱n bɛ lɛ bɛ lim ni moc ɛ kɛ bɛl dee bul. Cɛ dee lim ni dee jiök ni wä töl ya bɛl ti bä bɛ bul. Kiɛ ti lɛl ni mɛn ɛ köö kaadɛ jɛn ci ni ɣɛ duundan. Canɛ kak pi̱th mi yɔal South Sudan canɛ pi̱th canɛ pur ji̱ rɛ path ci bɛl kɛ ciɛk ku kɔn rɛ wä thi̱n la ku raan wä ya lim ni ɛn kɛ ɣöö ci kɔn unity dan kɔn mut rɛ moc ca kui̱ni kɔn dak dɔɔr kɔn duɔ̱c ca kui̱ni kɔn ti̱i̱t. Tɛmɛ mi di̱i̱t tiam kɔn ku ben ɛ kɔn yu dak dɔɔr kɛ ɣöö jek la te ram a gua̱a̱r kɛ rɔ ku raan la wä bɛ kulɛ wä lim dhɔɔrɛ. Which is very shameful. Mi wa guic jɛ ala mɛ mɛn kuɛn ka guic in guak kɛn politician South Sudan tin dec ni mɛn ku kɛn bɛ ruac in guak kɛn gua̱n kɔn wɛl nyɛŋ ni. Ma bo̱o̱th dhɔli wut i̱ cɔal lo̱l gat kuɔth ni gat wuth may ni. Wut i̱ cɔal ŋa̱t mi kun puɔc ni. Tut kɛw kɛ luaak ni nath ŋuɛn min piili. Wut i̱ cɔal riɛk bim ni ci cɔri. Ŋa̱t wut i̱ cɔal ŋa̱t wut bɛ tiɛɛw te thi̱n la dec. Mɛ wa ci cɔri general ila te thi̱n. Nɛy diaal tin kɔn la politician tëë di̱t ëë kɔn. Kɛ cikɛ unity ni kiɛn, unity diɛn Nuɔri kɛn tiɛth dhɔr wä ram ɛ wädɛ. Ci ka liɛm ɛn ta̱mɛ. Jiɛn ku raan la gaŋ rɔ opposition kɛ ci thuɔk lat nakä Nuɔri bi biɛt. Kɛ mi wi̱i̱ lar ɛŋu nakä nɛɛ kämɔ. Bay ka̱m raar kä thil ram bi riaak ɛŋu ca ŋak ka̱m raar bi ram dɔ̱ŋ duunda ben la jac ni gua̱a̱du. Ɛŋu nööŋ ɛ gua̱a̱du mi cɛ lat ni wä nakä Nuɔri, Nuɔri ca näk ɛŋu kä nakä. Ber bä wä gua̱a̱r mi lo̱k wä nak na wä nyuur wä kɛɛl bɛ li̱w li̱w wä bath thɔŋ la ku kɔl tëër gua̱a̱k kuan mi la kuandan. Ku kɔl wä kual kuan mi thaal kɔn. Ku kɔl wä lim kä kuan mi lɛt kɔn. Ku kɔl wä a kuany nɛn ti lum ni kɔn ran mëëdan la kɛ la kuany kɔn te ci rɔ ri la kɛn ci ben te nhiam te ci rɛ ram mi ci dhɔr kök ram mi cleaner. So at last cleaner ben master cɛ la cleaner la yɛ yiec lɛ kan jɛ lɛl dhɔr lɛ yiec jɛ. Jɛn ci ni kɛ lat dan South Sudan kämɛ kɔn raar. Kämɛ kɔn raar ŋa̱t, psychologically ki politically kä kämɛ kɔn raar physically. Kɛ ko̱r ŋuan ni dec ni tëë kɔn i̱ li̱w kä Nuɔrä lɔŋ jɔɔc ɛ ŋuan ni kɛn ko̱r. Kä Nuɔrä bä kɛn ɛ kap kɛ käjɛ. Mëë dan tëë la na wia puath kɛ buɔm ni wi̱i̱ni kap kɛ ni Nuɔrä ka̱n ja̱a̱ŋ kɛp. So ŋuan kɛ dee kɛ dup tin ci wä dee kɛ ŋuan kɛ dee kɛ wä ca puath kä dee kɛ buɔm. Nɛy tëë kɔn i̱ carɛ bi na ka̱c raar na wut wä jɛ lap tëë kɔr wä kɛ lo̱k kɛ Nuɔrä. Nɛy dee car ni nhiam ni kɛ köl ni time ni kɛ bärɔn tic Nuɔr wut yal bo̱o̱th diɛw ni wä bi nɛy bi raar cieŋ kɛl kɛ bi raar i̱ nɛy bi te kɛl jɛ lap. So käm kɔn raar kɛ ŋi̱eth kä ci kɔn ben käm raar kɛ ko̱r. Jɔɔc jɛ dhɔran nɛy diaal ti dee kɛn cieŋ kɛ jɔkdan. Tämɛ kɔn do̱r ɛn la kuany ɛn kulɛ ben lim ni na la ji̱n lɛt ci nɛy tin jɔak tin thim mi kɛn lat ti kut lɛ ben lim ni rɔ nɛy nyuur guam ya thilɛ ɛn guayɛ ti nɛy thin. Kä ci gaat kɔn car nɔmɔ ɛn ɣöö mi jiɛɛk mi lät kɛn. Guic kɛn ɛ dɔ̱k gɔaa. Ta̱a̱ kuɔ jal kɔt kɔt. Ku raan ben wiee bɛ rol dee thɔt rol ram ricdu i̱ ciötdɛ kekɛ bɛ kul nɛn kä media bɛ kul luäk. Ci mëë ku rɛy gat Kuɔth ku wiee kä bany tac kua wee. Lɛl ɛ kui̱ jɛ bä. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn ɛ ku unity lɛ däk tɔ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö unity, it is backbone of human living or society. Ala every society without unity thilɛ kɛ dee ci ŋa̱t mi thil cua ci rɔ dee jiɛc ci nɛr muɔ̱ɔ̱ndan la jäl mi la cual kɛ lɔk kɛ thuk bä tiɛ mi la jäl ni mɛn kɔc kɔc indan. Ci rɔ dee cuŋ bɛ cuɔ̱ŋ ni ku thil jɔk dee cua. A jɛn cikɛ ni thil unity cikɛ rɔ dee cuŋ bikɛ buɔ̱m ku thil kɛ unity. Guayɛ jiɛn yɛn thi̱n yɛn gaat gat Kuɔth da̱r ɔ la gaat nyɛ kɛl yɛn diaal cia wä kä US. Plus nɛy ti a la ruac ni kä US in gua̱a̱ ti ku kum support kä ruac kä Europe. Kä dɔ̱ ti raan kä ŋa̱t di kä Australia wi̱i̱ ni diaal tin wi̱i̱ Western world ɔɔr i̱ kumɛ. Kä ŋi̱c i̱ ta̱a̱ŋ tekɛ ji̱ wec ɛmɛn ɣöö ti ɛ dääk mi di̱i̱t kɛn wec ɛmi ɛn ɣöö ciaŋ ni kua yom lɛn ɛna ti ni in gua̱a̱mɛ mi ca i̱ yom lɛt bi telephone yɔt yɔt ɛ police kä ba i̱ ben gaŋ kɛ ji̱n ɛn ɛ ti kɛ lat kɛ jiɛk kä ŋi̱c jiɛk gɔaa ciaŋ gɔaa ci ben ɛ gua̱a̱k ciaŋ na thi̱n ɛ gɔaa. Jɛn kulɛ nyuur ji̱ mɛ kulɛ mi̱th mɛth kɛ fiör thuaak kɛ pi̱w ti ca thii kä maath kɛ. Kä ti dueer mi nyiŋä diaal machine läkä kɛ machine 30 machine. Ɛ wee caŋ ji̱ gɔaa mi ɛ wec mi caŋ na i̱ South Sudan dee kɔn ka̱m i̱ tiɛc ti ku gaat wec lɛ lim ku la gaat wec ɛ jiäk ni raar bä tekɛ kɛ street la lim kɛ. Thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r tɔc tha̱a̱ŋdiɛn raar. Kä ba i̱ ben moc ji̱ ram kual ben gaŋ ni ji̱ ku ɛ wec mi ca ŋuɔ̱t kɛ ca rial kɛ mi ci mi jiääk mi ci go̱r ɛn ɣöö bi te raar ku ci rɔ la̱t ɛ kɛ bi te ni raar. Mi ɛ jal kä ca lar ɛn ɣöö jal ɛma wä. Ci ŋuɔ̱t ɛ lar ɛn ɣöö jal ɛma bɛ dhil ben tëë cuɔ̱ŋ ɔ dee nɛmɛ lɛl ba i̱ laŋ gua̱a̱k ŋuɔ̱t kɛ ɣöö tiit kɛ ŋuɔ̱t ba i̱ laŋ gua̱a̱n ci ŋuɔ̱t ɛ lar ɛ dee te thi̱n. Kɛ ta̱a̱m ca gɔ̱r ni wal ɛ ka̱n ni da̱k. Ɛ jɛn kulɛ ti̱i̱l kɛ wec ɛ ku kɔl ɛ ria̱ŋ thi̱n. Mɛn dee kɔn ku nhök ɣöö dee wecdan dee ram mi jiääk dee ku te wi̱i̱ kɔam ku wec lɛ yar. Kä ti gɔaa gɔaa mi ŋi̱i̱c jɛ gɔaa mi gɔaa. Ɛŋu kä ji̱n mi nhɔk ni mi jiääk kɛ ɣöö tëë ram mi dɔ̱ dee gua̱a̱c ji̱ gɔaa lo̱k bä nhɔk ni gua̱a̱c jiääk. Ɛŋu ci ku wä South Sudan bi wä nyuur thi̱n bi America päl kiɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱ŋ bi ci wä nyuur wi̱ni kɛ ɣöö jɛn bi rɔ wä lot kɛ ji̱ mɔ. Ci päl ni kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ci tin jek in gɔaa cikɛ dee wä jek including your cuŋku. Kɛ ŋu dee nhök ɣöö dee ram mi ci ji̱ dee cu jɔ ci cuɔ̱n dee lat ci dee luäk ni kɛ ɣöö teni kɛ cuɔ̱ŋ wee ta̱a̱ ta̱a̱ jɛ kä gɔaa. So nɔmɔ nɛy kɔn diaal te guamɔ wa riwdiɛn mëëdan ci ben kä Western world ci kɛ lo̱l gat kuɔth gɔ̱rä Western world wan. Ruɛy gat kuɔth ben cieŋ bä pay jiɛɛr recently. Cikɛ cieŋ kä America ŋäc kɛn ɛ ŋuɔ̱t ɛ gɔw kɛ. Mi ci wä kä Africa tɛ ci ŋuɔ̱t wä päl. Kɛn ɛ nɛy ti nakä bat i̱ yɔ mi ci lia̱a̱ dit bi nɛy rɔ woc bakɔ bi nyuur gua̱a̱th te ŋuɔ̱t kä wä kɛn a mɛt i̱ gɔaa Salva Kiir Mayardit kä ci kɛn bä te kä South Sudan tɛ cäŋ bikɛ te thi̱n ba ɣöö mi dɔ̱ ca ruëë pen ɣöö lunyɛ kä America. Mi cakɛ wä kɛ jal mi vacation bɛ lunyni kɛ America mɛ. Kuɔ nɛy ti lɛ wä jiö yɛ nakä a luɔc jɔk bä nyuur gua̱a̱th gɔaa cɛ jiöŋ kɛ yɛn yɛ nakä kä cuɔ̱ndun tɛ̈rɛ cuɔ̱ndun ma bia gɔw bia ci ta̱a̱ nyuur ni America. Jiɛn ɛn guam ɛ ŋɔak nɛn ni kɛ waŋ lo̱k ɣöö wëë ŋi̱i̱c kɛ na wëë bath na naŋ na kä ram mi jiɛɛk mi thilɛ thuɔ̱k mi lätdɛ. So nɔmɔ jɛn nɛy tɔ̱ kɛn nɛy ti corruptees tin kaŋ na tin nɔŋ na mi jiɛɛk bap rɔth gɔaa tin kual ŋɔak. Nɔŋ kɛ naŋ kɛn ku kɛn ŋɔak nyiŋ society ku kɛn ram la kɛ la guɛ̈ɛ̈k guath la nyiŋ kɛ. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛn nɛy tin kulɛ guac kɛ unity. La bikɛ tekɛ ɣöö tiath kɛn unity. Bi ji̱ unity tekɛ ɣöö rol kɛn wä kɛ mi tiath kɛn. Moc kɛ ca kui̱ dak kɛn mɛn ca ku rial kɛ dia pam dee na ku la gaŋ. Ɛnɔ. Nyɔk. Guamɛ kä agenda ŋuudiɛn kui̱ mal mɛn ca la diɛ peace. Ala mi cɔal mal ci baŋ la naar ben tamɛ kä nɛ kɔn bɛ lar ɣän lo̱k ni mal mal lo̱k jaani. Mal ci baŋ. Ala yɛn i̱ da̱a̱r ɔ mal ca bi baŋ bä ci per ram mi jiök kɛ ba mal lat kamdun cien tɛ mi nyur yɛn gɔw yɛn yɛ raan ci na dee ben bi tëë mal ba lat. Mal lat jɛ ci na kɔn gaak cɛ te mi ci na gak whether kuk a nɛy da̱a̱r ɔ ki kuk a fatin da̱a̱r ɔ la bɔn bun da̱a̱r ɔ. Wä nhiam. Mi ciɛ gaak ram dɔ̱diɛn kulɛ ben gua̱a̱r dɔ̱diɛn bɛ ben ɣɔn gör kɛ bi na mat ba dhil lan ti puɔ̱ny ti bi cuŋ nɛn ti tɔk bi kɛn kɛ gaŋ guänh kiɛn da̱a̱r ɔ diaal. Cäŋ ca jiɛk ɛn ɣöö tëë partner kɛn mi te duer but ba interest diɛn ba dhil gaŋ kɛn da̱a̱r ɔ diaal. Bɛ kula mal kɛ ɣöö bi ram ɛ kula ŋa̱c ka̱n ɛ bäŋ Ca mɛn göörä ca ka̱m bi ram mɛ ŋa̱c bä mɛn göörä bä ya ka̱m bikɛ nyuɔl a bikɛ loc mal. Mi ca ram kɛl ka̱m interest ɛ ram kɛl interest ɛ bath ciɛ mal ɛn ɛmɔ kuɔth ɛn ɛ bi duɔɔr bä ɣöö mi rɛɛ ben rɔɔdɛ cɛ bi thuuk. Kɛn la kɛn ɛ bɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ mal mi latkɛ kɛn ji̱ South Sudan tin cɔal i̱ Nuäär wewni. Kɛ mal mi dhɛl nhiamdiɛn kɛ ɣöö dee kɛn yɛ tok kä Salva Kiir ji̱n ɛ mi go̱o̱r ɣöö bi na te mal kɛ Nuäär, Nuäär mɛn tɛɛr kɛn thil mɛn diɛn. Ko̱r ëë ci tok kä Nasir ɛ jɛn lo̱k mɔ. Jɛn nööŋ ko̱r. Ɛ nyɔk mɛn tɛɛr kɛ Nuäär diaal yɛ nɛy diaal lo̱k mɛ ni te kä social media ɣöö ci Riɛk Macar ben yiɛn kɛ ko̱r mɛ wä tok ji̱n. A cal ɛ lukni ɛ ko̱ cal ɛ lukni ɛ go̱r kɔn ɛ ban loc mal ɛ simple mɛn bi lat ɛ ɣöö loc rɛk kɛ nɛy diaal yɛ kɛ yiɛn kɛ kä bɛ raar. Ba nɛy ti cu jiö nɛy ti yiëëth yɛn kɛ duundiɛn ɛ ca lony kɛn ti. Kua loc dhör kun ram ku raan ci dec lɛ la do̱r ɛ dec ni ku nyuur. Ɛ dec ni a yɛ nyuur gua̱a̱rdiɛn bi dec ni SSPDF bikɛ nyuur ɛ county ni kiɛn bi yɛn ca bia nyuur gua̱a̱rdun ko̱ ca Riɛk Macar la raandun lo̱k yɛn ɣöö ca gatdun ca yiɛn ca lony kɛnɛ gaatkun ɛ kɔ̱kiɛn. Ti yiɛn kɛ baŋ. Ba yiɛn ram mi ci crime lat ko̱ mɛni Bä yɛn lat kä nɛy tin kulɛ ben tin kulɛ lɛ lat. Ku yɛ riɛk dul bɛ lɛl ɛn ɣöö riɛk dan nɔmɔ kua accept. Ɛ jɛn mal nɔmɔ force threat. Ɛ cäŋ mi ka bɛ ŋak kɛ la welcome ku la ŋak yɛ ku ca ci mɔ ci surrender ku ci kɛ ŋak. Bi mal ku luaŋ kɛ lat guan mal guan. Mi lat ti diaal bɛ kui̱ bɛ fat na rɔ bɛ jɔn na mɛ dɛr. Ji̱ ram mɛ na mɛ dɛr. Ram mɛ na mɛ cuɔn na mɛ cuɔn. But kɛ ci kun ba ga. Dun ti ti ni dɛr. Dɛr ti ŋa ba ci kun ba ti dɛ ti na nhiam ba ga. Na mɔ jɛn kui̱ la nyɔk ban kɔn nuɔrɛ. Especially yɛn nuɔrɛ cual nuɔrɛ wä. Thilɛ kɔn, thilɛ yɛ mal lat yɛn. Bi yɛn a la nɛy tin kun a la näk kɛn. Bi yɛn ben surɛn na kɛ buɔm ni wä bian bian. Ci mɛn cia cu lɛl thin ni wä by election ba lat. Ci lo̱l gat kɔn lar by election ba lat kä kɔn diaal kɔn ka jak diaal ban dhil jɔt Salva Kiir Mayardit. Ban dhil riɛn mi cɔal dhil lɛ wä bi dhil lat. Whether kun nɔk force te buɔm thin. Ko mi lat lar wä gar ai wun sar ci rɔ kä jɛn ban lat ni bɛ car lat ni mɛn ko mi lat den cɛ lat dɛr mo reason ka ko campaign ca pen la ran dɔr ri mi ca do la dan ca mɛ bia ko ŋa̱c ram ko ca lɛt ŋa̱c ko di ca lɔ ca la ko wan lɛn ko ai ke ba ŋa̱c tɛn bo la nyam. Dee cu lar ni Salva Kiir cuŋ rɔ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn duun ni kɔn a wuni can Salva Kiir kɔn mɛnɛ. Ci dee lar rɔ banɛ dhil i̱ kɔn nɛy diaal ti banɛ dhil mɛ ram mi kɛn ku gɔaa dul. Ku ilɛ ŋa̱c di dee nhɔk. Ɛ ɣöö ŋäc jɛ ba nhɔk kɛ ɣöö lo̱k yɛn kiɛ nhɔk yɛn ba riath nhial nööŋ ba na bök bi na yuɔr kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn ɛ bäkɛ jɛ la ku fraud. In wi̱c ci mal kɛ nɛy tɔ̱ nööŋ kɛn riɛk. Ya thilɛ mal nööŋ kɛn. Ko ram bi yom kuath ko wer kä mi lo̱k kɛ buɔ̱m. Ci mal. Riɛk di la lar riɛk na ti kuäär. Kuäär ŋun näk na thi̱n. Kuoth näk na thi̱n lo̱k wun nuäär kuäär kua̱r raan. Kä ram ŋun näk na kä ŋäc jɛ kuäär ɛ duŋ nɛn diaal ci duŋ kä rɔaadɛ. Why? Na mɔ bä dee yɛ ra thiec, especially mɛ jala ni Western world, wala ni not something. I̱ tëëkɛ self mɔ yɛn i̱ tëëkɛ mi lɛl yɛn i̱ tëëk nuäär näk rɔ kɛ duŋ kuäär kɛ nak nak. Gat kɛ nak nak kɛ duŋ kuäär kɛ mun nak kɛ duŋ kuäär mun la duŋ nɛn diaal. Kuäär tɛmɛ ti yɛn Western world. Kɛn kuäär ɛ wal te ti ni kingdom period. Kɛn kɛ kuäär yɛn dollar ram diaal. Kɛ ŋut ɛ ti na mi jam kuäär. Mɛ kan kuäär ɛ gɛr kä wi̱i̱ Western world. Ca election la. Wi̱i̱ diaal Western world la election. Diaal kɛ na ca mi run dhiec thuɔ̱k ba kuäär gɛr bi kuäär. Ca mi gɛr kɛ jɛ mɔ ba election la. Bi kuäär thiec na kɛ election. Ram a näk na ram a lar ca mi lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ca mi lat gua̱ndɛ kä ŋa̱c jɛ kä ŋa̱c jɛ mi gual kɛ nɛ diaal. Ram a näk na ci ram lar bɛ kuäär kɛn kɔn kuäär kɛ bɛ lo̱k ni wä bɛ raar. Ram a lo̱k bɛ raar kuäär jam. Ram a lo̱k do̱r a lo̱k ba kuäär gual kɛ jɛ jɛn do̱r a no̱ŋ lia̱a̱. So kɛn tɔk ti la jɛn wä yɛn jɛn nuɔɔra. Kuäär jɛ bia rɔ̱dun jac ci gɔaa yɛn i̱ la ruac kä social media bia ruac dan bɛ ruac kä ti kɛ good reasoning. So ci bi ruac baŋ tap tap dun kueth lɛn ruac par bal ti thil ti sɛn mɛ ko̱n na mɔ bɛ in ɣöö ji̱n bä thil ya thil ya be able to do something psychologically. Ba ŋa̱c yɛn ɣöö ti psychological problem. Kuäär ni ŋuan ci gɔɔy ruac ɛn kun identify ni ŋa̱k ɛ yɔ̱ŋ kɛn nɛmɛ nɛn dee ruac ɛ gɔaa dee jɔk da jɔk bɛɛr kä ɛn yɔ̱ŋ. Lat kɛ cɛn ŋäc ɣöö ŋuɛ lat. Lat kɛ cɛn ŋäc yɛn ɣöö ba ɣöö lɛl ŋu. But simply muɛn ɛ jɔk bɛɛr baŋ duni ɣöö lat kɛ thil reason mi thɔk mi lat kɛ thil. Jɛn gua̱th kul te dɛŋ tɔn psychology mi gua̱th mɔ ji̱ level thin kä level i̱ ya̱ŋ. Ɛn mi lat kɔn wä rak ɣöö kɔn kä rɛw. Mɛ nhiam. Ŋut dee kɛn ikɔn kuɛn dee jɛ mɔ kɛ kɔn na ni kɛ na rɔ cuŋ cɛ la rɔ cuŋ kɛ South Sudan kɛn la kac dɔr yɔn ma cɛ la rɔ cuŋ kɛ lɛ cuŋ ben kɛ guadɛ. Yɔm ilɛ kɛ thar cuŋ dhiec ya rial kɛ thuɔk ba run ŋuan ya rial ba cuŋ. Mɛn dee der thin da ŋuc jɛn thiec da nhiam. Rɛw dee ɣöö a kua der a kua lo̱k ɛn ɣöö cuŋ rɔɔdɛ bak thok gɔr kuäär bɛ naŋ cɛ ci ka̱p cɔŋ bɛ wee näk ɛ wa nyɔk jɛkɛ na wa näk. Ba rɔɔdɛ ba dɔr ki tëk ni ɛŋu la lɔ näk gaat kɛn mɛn ti dɔk ti kɛn kɔr ɛ mac ba lɔ. Kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɔn nuɔɔri diaal kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan lat mɛ kɛn ji̱ bɔ kä lat mɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɔn kɛn. But the personal lan kɔn jɛ jɛ gɔl kä but can interest community kɛ yan play. Ci bi lar mɛ yɛr wa ni kɛ tɛr wa mɔni riɛk ti lat kɛ wa gɛw kɛ run bi wä cuuc kɛ gɛw ni wä a cuuc ti kɛ wä lat kɔn can kɛ lat na ban brace ban yiëë ban tek na. Ban li̱w lia̱a̱ li̱w ni jɛ kɔ dhia jɛ li̱w juey li̱w lia̱a̱ li̱w kɛ ja. Cɛ mɛ cɛ ku cua ku dundiɛn kui̱ wi̱i̱diɛn. Ku cɛ ku cua ku na kɛ dundiɛn wi̱i̱ a kui̱ kɛ gem. Kɛ ti wa mɛ na gat kɛn kɛ scholarship mɛ gat bɛ ti kui̱. Gat kɔn ti dundiɛn jal pac kä da̱a̱th ɛn bi tha̱a̱ŋ in bi li̱w ji̱ yiër. Kɛ thil gua̱a̱ bi kɛn jiɛk mɛ gat yɔm ci kɛn gua̱a̱ bi kɛn jiɛk mɛ gat ci ran bi lɛ ben gat ɛn kui̱ run. Bi cu ben go̱r lat kɛ cu ciɛ mɔr gua̱a̱ mi ci ciɛ mɔr bɛny til mɛ dɔ̱r di ben gat kɛ til na.